Hoa here mā, ʻia ora na i tō tātou nei fārereiraʻa, ʻo ʻŌrava teie, rave ʻohipa nā te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Tei ʻō nei au i Tarahaʻi, te vāhi i reira te mau ture o te fenua e māʻitihia ai. ʻUa ʻite ānei ʻoutou, mea nāfea te tahi ture ʻia ferurihia, ʻia tuatāpapahia, ʻia mātutuhia, ʻia māʻitihia? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i te faufaʻa o te hōʻē tōmite roto, o te hōʻē ʻāpoʻoraʻa hau, o te mau faʻatere hau e te peretiteni o te hau fenua? Pāhonoraʻa i te maha nō ʻAtopa i ʻō nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, mai te hora 5 i te taharaʻa mahana, nō te ʻāruʻi o te ture. ʻA haere rahi anaʻe mai, ʻo ʻoutou paha te tano i te tīteti manureva nō te tere roa atu i Pari, e haere mātaʻitaʻi i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, te ʻāpoʻoraʻa huitoʻofa, e te tiripuna nui nō Pari. ʻA haʻamanaʻo, i te maha nō ʻAtopa i muri nei, mai te hora 5 i te taharaʻa mahana, te ʻāruʻi mātāmua o te ture i Pōrīnetia Farāni nei. Māuruuru e ʻia ora na.